Kan sermon thupi kha hrinsalmi na si a ṭul ti si. Baibal Ca Thianghlim ka rak siar cih ding. Johan bung 3 cang 3nak. Jesuh in a let ih a hnenah, "Thungai in, thungai in ka lo sim. Mi zokhal hrinsal a si lo ahcun Pathian uknak ram cu a hmu thei lo ding," a ti. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in thar in thluasuah in peksak hram seh. Amen. Tumhai hruai malte, kan thupi sung ka luh hlan te ah ka run nei duh ta ih, cucu tulai kan san hi zoh rero tikah mino kanmah rori hman hi kan kum hi saih kan cem zet thlang ih, mino mithar tete Malaysia hmanah kan a thlen pekah nauhak tete kan hmuhmi hi tunah cun an fala, hrekkhat hna tla an ṭuan, tlangval an upa zet, pitling zetzet hi kan tam zet thlang. Cumi ah ka thinlung ah kan Thuthang Ṭha ngai ṭheumi le kan sermon mi cun online tivek khalah sisehla a tam bik hi Khristian nun ropi, nun sang, nun hahdam, nun lian neih theinak ding lampang hi kan focus hi a ṭha zet. Cumi rualrual in kan ṭhangthar mino tete pawl, tui ra tleirawl, rung tlangval fala tharte hin rundamnak a foundation, a hrampi taktak himi hi thei ngah loin Khristian nun ah an lut cih pang ih Khristian nun ah hin, Thuthang Ṭha ngaimi ziangtinkim hi a Khristian nun ihsin an thok lawk pang ke maw timi hi thinlung ah um zet ih, curuangah Pathian thu hmuahhmuah ih a foundation bik, a hrampi bik, tuihsun ah hrinsalnak asilole lar zetmi, 1980 hrawng ih rak lar zetmi cu piantharnak, piangthar zo maw, asilole na pianthar tengteng a ṭul timi thupi kha tuihsun ah ka run hrilnak san si ih, cule kan Baibal sungah hin a thupi zetmi khal a si. Khristian nun sangsang kan thlen hlanah, kan zir hlanah a hram innsaknak thawi kan tahṭhim asile foundation hnget, sawhhnget awknak, phunnak hram kan ṭauh ta ṭul, cumi cu piantharnak kha si timi te kha hmaisa ka run rel duh. Cule hinah Jesuh le Nicodemus ih hmaton thusuh awknak tulai san media san a si ih, lar media san vek kan rel sile cu, interview awknak si. Nicodemus le Jesuh Khrih ih interview awknak, hmaton thusuh awknak si ih, hinah hin Nicodemus hnenah Jesuh Khrih a rak ṭongmi cu hrinsal na si tengteng a ṭul, lehlam zong kan sim sile tlunlam ih hrinmi na si a ṭul, asilole hitawk ih hrinsal timi Mirang ih regeneration, regeneration timi hi rundamnak ṭongfang, theological word a si ih, cumi cu hrilhfiah dan phunphun a um ih, tuihsun ah piangthar ti tla in kan run hmang ding ih, hrinsal ti tla in kan run hmang ding ih, asilole tlunlam ih hrin ti tla in kan run hmang ding ih, a bang aw thluh ti kha kan theih dingah a hmaisa ka run rel duh. Jesuh in Nicodemus thawn an biak aw tikah cang 1nak in ka run thok ding. Nicodemus ti ih kawhmi Judah pawl uktu Farasi lakih mi pakhat a rak um. Cupa cu Jesuh hnenah zan ah a ra ih a hnenah, "Rabbi, nangmah cu Pathian hnen ihsin a rami zirhtu na si ti kan lo thei. Ziangahtile zohman in hi thilmak na tuahmi pawl hi Pathian ih a umpi lo ahcun an tuah thei lo ding," a ti. Hinah Farasi mi lakih hotu pakhat, Judah mi hotu pakhat Jesuh hnenah zan ah a ra ih, Jesuh kha anih cu mi menmen a si lo, a danglam zet. Kannih daan rak zirhtu, kawhhran ih hruaitu, biaknak lam ih hruaitu pawl thawn anih hi a dang e. A rak zoh ringring tikah Jesuh Khrih kha dang cuangin a hmu, a nun ah khan. Cunah hi pa hi a danglamnak hi ziang hnga a si? Ziang teuha nun ah um? Anih hi Pathian hnen ih a rami a si ih, curuangah a thilmak tuahmi pawl zoh tikah kannih Farasi menmen a si lo le kan san ih Pathian hnaṭuantu menmen thawn danglamnak a nei si. Amah hin nung a um a si. Kannih cun theihnak men, thluak men, degree sannak men in a si lo le canvo ṭha khuanzi kan neih ruangah kan sim men ih kan tuah men ih pumcawm awknak ah kan hmang aw men. Asinain anih hi cu van ihsi rami mi special tak, zirhtu danglam tak a si timi kha a thluak ruahnak in a thei nain ziangmi ciah a si timi a nunnak in a nei hrih lo, a kai ngah hrih lo. Curuangah Jesuh Khrih hnenah zan ah a ra ih a ra lawm, a ra fak, a ṭongkamte pawl hi. Asinain Jesuh in a thusuhmi kha phi loin subject dangah a kirpi lohli, a pialpi lohli. Cumi cu ziang si ti le khun, thungai in, thungai in ka lo sim, mi zokhal hrinsal a si lo ahcun Pathian uknak ram lo le vancung ram cu a hmu thei lo ding, a ti. Nikodemas ih ṭongmi, thusuhmi le Jesuh ih rak sonmi hi pial aw zet vek a bang. Cunah Jesuh in hrinsal na si lo ahcun, na pianthar lo ahcun, vancung uknak hi a hmuh khal na hmu thei lo ding, tiah a rak ti lohli. Subject thupi takah a rak kirpi lohli. Curuangah vancung uknak hmuhnak dingah, asilole vancung uknak thlen theinak dingah cun a tawhfung cu ziang si ti le hrinsalnak, piantharnak si. Ziang hna na ṭuan, na lian maw, nan dam ṭha maw, background ṭha na nei maw, sumpai tampi na nei maw, ca te na thiam maw, UN card te nan ngah zo maw, resettlement te an lo ko zo maw, cumi pawl hmuahhmuah hi Jesuh in hinah hin thupi ah a ret lo. Nikodemas ih a ṭul hmaisa bikmi cu cuih vancung uknak luh theinak ding ih tawhfung a simi kha, hrinsalnak kha na neih tengteng a ṭul. Cu lo ahcun thil dang subject kan rel dingmi, kan suinui dingmi le tuizan ih kan interview awk dingmi, hmaton thusuak dingmi hi a dang hi rel tlak a um lo ti thawi bang aw si. Business, sumpai, asilole ram ṭhatnak thuhla, ram ṭhatnak kha ka ngai poimawh lo ka tinak si lo maw? Sia Thawng tein ram ṭhatnak hi a poi ti lo ti zawng tla khan a thu sim duhmi le rak la lo, a ping pen rak lak si ahcun nan cal king ko khi nan ṭul ding. Cumi hnak ai a thupi hmaisa bikmi cu a tawhfung a simi, master key a simi, inn ropi sung kan luh dingah cun tawh an kalh. Cumi tawh, master key kan on ta lawngah kan lut thei ding. Cuvekin vancung uknak hi na luh hmaisak a ṭul. Cumi tawhfung cu hrinsalnak a si. Subject dang kha cu a neta, a hmaisa bik in a ṭulmi cu hrinsalnak, piantharnak, nunnak timi hi na neih hmaisak a ṭul. Cu lawngah tuizan ih kan interview, kan thurel tlang dingmi kha kan thawk thei ding. Cumi a pakhatnak na on ta lo ahcun a dang kha relpi tlak a si lo ti thawi bang aw si. Curuangah hrinsalnak hi Jesuh in number one ah thupi tuk ah a ret. Nan tuihsun ah Satan in bum dan zia hi zohman tisan awk um lo. Kan buaipimi hi a dang thluh si. Nu le pa in fate kan buaipi, an rawl ei ding kan buaipi, an dam lo le sizung ah kan buaipi, an mit ṭhat lo le tuke ka fa tla mitkharh bun, mitkharh thawn. An kor an tet deuh thlang hi lockdown sung an kor an tan thluh kan ti. Khawm hlan hlan ihsin khawm a si le kor thar lei ṭul ding kan ti, kan buaipi a ṭha tuk. Asinain a pakhatnak a si lo. Number one si lo. Kan ṭhelh kha kha Satan ih bumnak si. UN card ngah lo in UN card ta rori. Hnaṭuan nei lo ih a hnaṭuan ta rori. Dam lo in si le dam ding ta rori. Maw, poisa bank ah khawngah ziang khat zat ka ret ding tina, ziangtin ha mi ka bang ding tina, ziangtin ha kan nun khuasuak thei ding a thupi tuk. Asinain Jesuh thawn tuizan ah hmaton interview nak nei awla cumi pawl hmuahhmuah Jesuh in a lo relpi lo ding. Hrinsal na si hrih lo ahcun hrinsalmi na si ta a ṭul. Na pianthar ta a ṭul. Nan innsang nan dam ta a ṭul. Maw, rundamnak nan co ta a ṭul. Vancung member nan si ta a ṭul. Vancung ram ah nan hmin ngan ih a um hmaisak a ṭul. Cu lawngah thil dang hmuahhmuah cu kan rel leh ding tinak si. Cucu Jesuh ih feh dan si. Leitlun cun si lo, thil dangdang kha thupi an ret. A pakhatnak kha Jesuh in a pialpi lohli, thungai in, thungai in ka lo sim a si. Mi zokhal hrinsal a si lo ahcun Pathian uknak ram, vancung ram kan ti rero mi cu a hmu thei lo ding. Curuangah nang hi zirhtu saya mi ṭha tak na si, Judah hruaitu na si, an lo ṭihzah, an lo upat zetmi na si, dinhmun sang neitu na si, a fel tla na fel. Maw, Pathian tla na duh, Pathian a duh ruangah Jesuh kha va pannak si. Pathian a hal si Nicodemus hi. Hruaitu mifim, milian, mithiam sang Pathian hal lotu lai an tam lai dah. Anih cu Pathian a hal zetmi si. Pathian hal tla hi ṭul ngaingai, Pathian hmuh dingah cun tuanah pastor in sawm rero zo khawm tla. Zoom khawm a um, member thawng leng kan si. A khawm hi kan mal tuk. 0.00% lawng si kan khawm lai. Cuah khawm deuh deuh aw, a lo sawm duh, kei tla ka run bet duh. Pathian hal ṭul si. Pathian hi kan pan a ṭul. Nicodemus tla hi Jesuh pan lo sehla, hinah a thuhla siar ding um lo men ding, Farisai dang vekin a cemral ding si. Pathian a hal, asinain Jesuh in ziang a ti, hrinsal na si ta a ṭul ho kho. Hrinsal na si hmaisak a ṭul tiah a hmasak dingmi kha Jesuh in a luhpi lohli. Thudang an rel hlanah. Cucu kha Jesuh ih tidan si. Curuangah ziang ruangah hrinsal a ṭul? Hinah a context loin a dang ka lo pialpi ta ding. Ziang ruangah hrinsal a ṭul tinak si le, hremhmun timi a um taktak si. Hremhmun timi um taktak. Cumi cu vancung member ah na hmin cazin ngan a si lo ahcun na thleng tengteng ding, ka thleng tengteng ding si. Curuangah LCF member cazin ih ngan kha a tawk lo. Hrinhnam cazin ih hmin ngan kha ṭha tuk a tawk lo. Ziang si, kan sungkua in vancung member ah kan hmin cazin ih ngan a um, ngan khum a um ding kha a thupi. Cumi lawngah khan hi vancung uknak kan thleng thei ding ih hell ram timi a um taktakmi kha kan luat thei ding si. Cumi thawi pehpar in Baibal cang ka rak siar ding. Thupuan bung 20nak cang 11nak ah sau deuh in vancung ih cabu phunphun a um ih, cumi ah nunnak cabu timi hmin ngan a si lomi pohpoh cu an netnak thuhla Baibal palh thei lo ih a rak ngan khummi ka run siar ding. Himi hi tokham var thuṭhennak si ih, caan neta bik thianglawr hnuah kum 7 harsatnak um ding, kum 7 harsatnak cem zawngah Jesuh Khrih voihnih ratsalnak kan ti reromi, Olive tlang pal in a rung ṭum ding. Cuihsin, kum 1000 uknak lei parah ram a run uk ding, a run din ding. Cutawk kum 1000 uknak ṭheh in a cem zawngah ziang si le Gog le Magog do awknak ral a um ding. Cumi ah, cumi ṭheh in a tawi zawngin, tokham var thuṭhennak mithi hmuahhmuah Eden hmuan ihsi thokin cuih kum 1000 uknak cem tiang ih mithi hmuahhmuah a tum a sen in cuih tokham rang thuṭhennak hmaiah Jesuh Khrih a nei lotu, maw, nunnak cabu ih hmin ngan a si lomi pohpoh pawl kha an thil tuahmi hmuahhmuah in pholan a si ding ih, cumi cabu in vekin thuṭhen a si ding. Cumi thawi pehpar aw ih tawk ih rak nganmi si. Cun a nasa zetmi lal tokham var le a parih to ka hmu. Lei le van cu a hmai ihsin an tlan hlo ih an hrangah hmun hrimhrim hmuh a si lo. Cun mithi pawl a tum a sen in Pathian hmai ih ding ka hmu. Cun cabu pawl cu kau in an um. Cun cabu dang pakhat, nunnak cabu khal kau a si ve. Cule mithi pawl cu cuih cabu pawl sungih nganmi ihsin an thil tuahmi pawl vekin thuṭhen in an um. Cun tifinriat in a sungih um mithi pawl a hun suah. Cun thihnak le hell in an sungih um mithi pawl an hun suah. Cun mikip an thil tuahmi vekin thuṭhen in an um. Cun thihnak le hell cu meilipi sungah thlak an si. Hihi voihnih thihnak a si. Cun zokhal nunnak cabu sungih an hmin nganmi hmuh a si lomi cu meilipi ah thlak in an um, a ti. Himi hi ziangkim thei, ziangkim hmu thluh, ziangkim tlun ih thuneitu Pathian in mi hmuahhmuah ih netnak ding, caan netnak ding ih thil thleng dingmi pawl tunah a rak ngan ciami, a rak phuan ciami si. Himi ṭheh lei thar le van thar, cutin catuan catuan kha Baibal in in sim lang nawn lo. In sim lang cin ciang tiang cu, cuti vekin milai hmuahhmuah ih netnak, thuṭhennak ropi tak, van boruakpi kan theih ban lomi ah rorelnak kan tong ding. Cumi ah mitin anmai tuahmi vek cekci in thuṭhensak in an um ding a ti. Cabu pawl an kau a ti. Cumi ah cabu pakhat, nunnak cabu timi khal kha kau in a um ve ih, cutawk sungih hmin ngan a um lomi pohpoh, ngan khum a si lomi pohpoh cu ziang si? An tuahmi vek cekci in thuṭhen a si ding a ti. Kha tawk ih hmin nganmi pawl cu zo si? Hrinsalnak a cotu, Khrih thisen ih a tlenmi, kholhfainak, piantharnak a neitu pawl cu an tuahmi vek ih thuṭhen a si lo ding tinak si. Curuangah khai thuṭhennak hmaiah dinpi an si tikah na tuahmi le ka tuahmi kha an check ding. Nui pum sung ihsi kan ra suah ihsi thawkin leipar ih kan dam sung, kan caan neta bik tiang, ihkhun kawm ah a thupte kan tuahmi, thim ih kan tuahmi, eng kan tuahmi, mi kan relmi, thil ṭha kan tuahmi um, thil ṭha lo kan tuahmi um, kan thinlung put hrokhrawlnak zate kha cabu sung ih ta kha ngan khum thluh a ti. Khatawk ih cabu a timi kha hitivek cabu ah kan ruat pang kei. John san lai ah cabu a nih scroll si, cazual si. Cazual cu hi lamah an siar duh le an dir ih, an dir vivo, an siar ṭheh hi lamah an zual, an siar zomi kha. An siar hrih lomi kha an phelh vivo. Curuangah ziang thawn a bang aw tile video tape thawn a bang aw. Video tape tla A side, B side um, cu lo maw? A thawk in a her ih kan zoh zomi kha a hlum aw vivo, zoh hrih lomi kha phelh aw vivo si tiin. Umzia cu kan thuanthu, kan sinak zate kha a thawk in a cem tiang kha video play vekin rewind button an hmet ding ih a thawknak ah zero in na suah ni ihsin thawk ding ih na thih tiang, leitlun na caan neta bik tiang kha an run piah thluh ding. He siapa, minung hi zat kan si, piah cawk, kan to cawk ke maw? To cawk e. Khuidang tlannak um lo, an to ringring ding si mai. Mi hmuahhmuah an zoh thluh ding. Lungput zaten thinlung ruahmi tiang a lang ding a ti. Kan ṭongmi tiang, a thupte kan tuahmi zate in, Jesuh khan tla si thei, ihkhun ah tla si thei, sangka kan kalhkhum awk tla si thei, tuah a phorh duh lo men ah Jesuh in. Kan sual tuahmi hi maw, tuisan hmanah hi kan hngal tuk a si le Pathian in in mualphoter thei ho kho. Tikungkal kan um le kan hngal le kan mualpho, Pathian in a phorh duh ahcun kan sualnak hi tu khal ah a phorh thei tuk. Asinain a tam sawn cu a phorh lo ding, a phorhmi khal a um ding. Baibal sungah tampi in mualpho si, mualpho takin an thi an cem. A phorh leh ding ni cu cuih tokham var thuṭhennak ah kan zaten kan hmu thluh ding. Thihnak hell sung ih ta khal in a run suah ding ih, meisa kang ih thimi meisa sung a run suah ding. Tipi thuanthum tidai sung ih a fenthatmi khal, lawng nga pawl ih an ei ralmi pawl khal an phorh thluh ding, an ra suak thluh ding. Cutawk hmunah a tum a sen in, a te a tum zaten kim ṭhepṭhep um ding ih, cabu pawl khan an phorh ding ih, video tape vek an run play ding si. Kan thluak hi Pathian ih memory card ih hmanmi si. Tunah kan hngilh nain khami ni ahcun hngilh lo ding si. Pathian in original kha a kol thluh. A run piah thluh ding, a lang ding ih an thil tuahmi vekin thu ṭhen ding ti ruangah. Cutikah keimah si bang ta sehla, Ezra Thawng a suah ihsin leitlun a caan neta bik tiang video tape an run play ding ih ka zoh ngam ke maw? Nunnak cabu sung ih hmin nganmi pawl lawng kha an luat ding si khami ah. Cu lomi pohpoh kha cu an play thluh ding ih zoh thluh kha si ko. Cumi ah ka sualnak kha tuizarh sung ih ka nungdan tla ih ka lungput zate hi hinah hin video tape vekin play zoh ding sehla ka zoh ngam lo ding, ka khawm ngam lo ding. Zu na in maw? In lo ve. Mi nupi na sualpi maw? Sualpi lo ve. Mi na that maw? That lo. A Jesuh zoh ngam lo ding um. Ka ruahnak, ka lungput, mi ka vuinak, mi ka relnak, keimah ih tuah ṭhatmi ih van kai ding sisehla, kai ngam lo ding. Ka ningzak ding. Khami ni ah khan an ning a zak ding si, an tuahmi vekin an piah ṭheh ding, Ezra Thawng nunnak an piah ṭheh ding ih ka khur thlauhthlauh ding si. Ezra Thawng nun himi si, K level hnenah van kai tlak a si maw? K level pawl in si lo. Ezra Thawng nangteh van kai tlak in na hmu aw maw? Hmu aw lo Bawipa, hell ramah i kuat zaang aw ka ti ding. Ka ningzak tuk ding. Keimah ih tuahmi vekin rorel ding cun thuṭhennak hmaiah dinpi tlak pakhat hman a um lo. So, kan luat theinak um sun cu Khrih thisen ruangah a si. Kan Pathian min thangṭhat um seh. Amen. Khrih thisen ih kholhfainak lawnglawng hi van hmun ih kan luh theinak le ziangvek thuṭhennak khal ih kan ong theinak si. Khrih ka rak cohlan ni le ka nun taktak in ka men si lo maw? Ka men a um. Curuangah John bung 2 cang 23 in 25nak kan zoh le ni, ka men ih piangthar pawl Jesuh na zum lo lawlaw a thei tuk. Nun ngaingai, na sung, na thlarau ngaingai in Pathian na zum, na cohlanmi kha cu cabu sungah ngan a si ding. Ka men cu hinah hi Jesuh ka vun siar lawlaw ding. Johan bung 2 cang 23nak, tu ah Kalkan kut ah Jerusalem khua ih a um lai. Kut lai ahcun thilmak a tuahmi pawl an hmuh tikah mi tampi in a hmin an zum a ti. Mi tampi in an zum. An zumnak kha Jesuh nih a ti a hmu. Cang 24nak, asinain a ti. Mirang ah but, asinain ti cun a ṭha nawn lo. Jesuh cu amah le amah an hnenah a ap aw lo. Khami kha Mirang ah khan commit si, commit timi a ṭawnghram ah khan believe ti si. Maw? A zum hai lo ti thawn a bang aw. Ziangahtile, ziangah a zum lonak san, mi hmuahhmuah a thei thluh ruangah le minung thu cu zohman ih sim a ṭul lo ruangah a si. Ziangahtile anih cun minung sungih ummi cu a thei a ti. Ziang si, an thinlung sung ngaingai, an nun ngaingai in an zum maw? An thlarau ngaingai in an zum maw? Thilmak hmuh men ah, hei, an ti men ha. Thungai thlak an suah lo ti a thei. Cuvekin nunnak taktak ih Jesuh Khrih zum lo, sungmuril ngaingai zum lo, zumnak cun cuih sungmuril kan thlarau thaw rori zumnak cun thil ṭha tuahnak in a lang ding, an rah in nan hmu ding a ti Jesuh in. Rah a lang ding si. Jesuh ka zum tetti khan ve si, zan ih kuak pak zu in sal, duhduh ih nung sal cu thuphan si. Satan ih palai, Satan ih bum atmi si. Thuṭhennak ni ah ṭhia le khur ih ding ding pawl an si. Jesuh nei ngaingai, zum ngaingai tu cu kan video tape kha um ve ding nain ziang si. Video tape hi acid thawn kholhfai si le piah kha le lang nawn lo. Her rero nain ziang si, lang nawn lo, blank a si ding. Video tape cuvekin Jesuh in kan pianthar ihsi thawkin kan caan cem tiang hi tokham rang thuṭhennak ah thisen ih leimi zumnak kan cohlan zo ruangah ziang si, kan video tape a record thluh ko nain Khrih thisen in in phiatsak ih Ezra thawngta hmun piah ding ih video cu an play ko. Zianghman lang lo, her rero cem tiang. Kan Pathian thangṭhat um seh. Cucu thisen ih hnaṭuan si. Curuangah hinah Jesuh Khrih a nei lotu hrinsal a si lomi cu hinah ziang si, Thupuan kan siarmi netabiknak an cemnetnak ding cu zokhal nunnak cabu sungih hmin ngan a si lomi pohpoh cu zahau ve, mirang e, midum e, mifim mithiam e, Reverend e, maw, PhD e, zianghman sullam a nei lo. Cun zokhal nunnak cabu sungih an hmin nganmi hmuh a si lomi cu meilipi ah thlak in an um, a ti. Pathian in a rak hmu thluh zotu hi a thleng hrih lo nain. Curuangah Nikodemas hnenah, Nikodemas, siapa, nang cu zirhtu ṭha na si, na thilmak tuah hrimhrim in le na nungdan hrimhrim hin, ziang si, midang thawn nan bang aw lo. Pathian hnen ihsi a rami na si ding tiah ka zum. Jesuh in cumi kha thupi hmaisa lo, hrinsal na si ṭul. Thupi hmaisa bik cu ziang si, hrinsal na si lo ahcun hell meilipi in a lo hngak si. Kan innsang kan dam ṭha, kan sinpi lungawi um, hrinsal nan si zo maw? Hrinsal na si lo ahcun ziang si, meilipi in a lo hngak tinak si. Nikodemas kha Jesuh in a caan neihmi kha hmaisa bik ah hrinsal, vancung uknak luhnak dingah a hruai lohli si. Tuihsun ni ah ziang ha kan buaipi hmaisa bik ṭheu? Ziang ha kan thupiter hmaisa bik ṭheu? Pathian kan hal maw? Ziang ha kan hal? Phone ṭha neih maw? Cangkan maw? Pawisa khawl tam maw? Inn le lo sak maw? A ṭha tuk. Asinain number one si lo. Kha pawl cu kan thi le kan taan ding si. Kan taan ding. Mizan ah kan duhdawt zetmi hinah Pastor tla run rel zo, Pa Mawi. KCF an rinsan zetmi Luban fel ngaingai si, mi ṭih thiam, 2011 ihsin 18 kan um tiang a rak um tlang. Mi fel ngaingai. Mi ṭihzah an thiam dan tla cu hiti inn khat ah floor khat kan um tlang ih, hiti tonawk men hmanah, "Siapa, siapa," ti khanah saya hman kan ṭuan lo. Mah ai khi mi ṭihzah thiam ih a tlu zik thei si. Ti dem do si, fel ngaingai. Rel duhsan cu thi, a phone, a kor, puan, pawisa bawm, kuang ah an thlak si, ka zoh, ka tel. Khati men si kan cem ni ahcun. Ti ngaihnak um lo si mai. Curuangah cumi rero buai dawi rak buai veng a khong thupi tuk e. Pawisa na duh maw? Duh e, kei tla ka duh si. Asinain hmaisa bik si lo, number one si lo. Hrinsal kan si ṭul. Hell ram in hngah, ni khat khat ah kan lei khualtlawnnak hi cem leh ding. Thlanmual um viahviah mi khin thihnak hi um taktak timi khi fiangter hau kho. Midang lawng thi dingah ruat hlah, kan caan a thleng leh ding. Mi fate lawng thi dingah ruat hlah, na fate thi leh ding. Ka fate thi leh thei. Kanmah khal kan thi leh ding. A fiang tuk. Covid boruak thi tla hi maw, zum lo mi hlir a khua thi. Fel le ṭhat kha si lo. Curuangah kan leitlun nazi hi a her rero mi hi colh caan a nei leh ding. Cumi ni cu ziang si, kumkhua nun kan thlennak ding ni si. Na hmin kha vancung uknak nunnak cabu sungih ngan khummi a tel lo si ahcun, ziangtluk na lian, ziangtluk na ṭha, ziangtluk na fim, ziangtluk in thil ṭha na tuah, mi na bawm, na nung a si hmanah, sorry si mai. Mirang pawl ih interview ih kan sun ih sorry mi ti hnu cun Mirang pawl hman lem an har tak ho kho. Kan farah tuk siapa, kan farah tuk in ti sak aw. Farah tuk khan ngah nawn lo interview sun hnu cu sung si mai. Nan farah, nan farah ti kan lo thei. Asinain himi ah cun kan lo bawm thei lo. Ti kha si mai Mirang cun, "Sorry, but I can't help you." Cuvekin Mirang hnak ai hman ih a thu duhtu Pathian caan ṭha in pek rero lai ih ngaihsak lo ih kan um a si ahcun, hi meilipi sungah timi himi hi Mirang ahcun mei le kaat, a Mirang sungah cun mei le kaat si. Mei le kaat cu ziangtluk a pin ti le thir hman hi mei le kaat sung an run, an va thlak cu a ti zuaiza ho kho. Thir hman suan ti theinak khawp ih a sami cumi ah a hell ram cop in an thlak ding si. Tu hell ram tla hi cu thawngthlak ih degree an chiah hrih lomi, tayatu ci conviction a tuah hrih lomi, lawlaw seh a chuk ṭhawng men fang kha si, tui hell ram hi. Cui netabik ni ahcun ziang si, a khai a hell cop in meilipi sungah an thlak lai ding ti si. Cu a let, Daniel ih meisa sung an thlak, a let sarih an ti sat vek. Cu hnak ai hman ih nasa sawn Pathian ih sabik pitawp cutawk ih thlen ding si. Cucu ziang si, curuangah Jesuh Nicodemus hnenah, hrinsal na si ṭul. Thungai in, thungai in ka lo sim ho kho ti. A serious zet tinak si. Hrinsalnak hi Jesuh in a la serious zet. Ziangahtile hell ram a um ruangah si. Cutawk hell ram ahcun ni khat khat ah Khrih thisen tlennak kan neih lo si ahcun, kan sual kholhfainak kan co lo si ahcun, kan ding ve leh ding. Cumi ah kan hmuh aw thluh ding si, kan khuapi pawl kan hmuh aw ding, kan nupi pasal tla kan hmu ding. Khrih thisen tlennak, hrinsalnak ngai poimawh lo pawl si le cu, kan ṭap rero ding khanah kan fate tla tel men thei, kan nupi tla tel men thei, khai ni ah ka nupi si ti va dir awk ngah nawn lo. Vancungmi in kil ṭhepṭhep ding, rin an tuah ding ka zum dan ah, himi area pawl cu min ngan lomi group pawl tiin vaccine dawt ding hmanah voikhatnak voihnihnak an lo ṭhen si lo sawm. Keimah cu dawt lo bangin maw? Ṭhen thluh si, ṭhen thluh tu le me a um, Bible sungah ṭhen thluh. Hrinhnam a ngah nawn lo khami ah, anih cu ka tute si a ngah lo, na tu man khalin, nang ih tu le tu lo kha khanah zianghman thupi nawn lo. Kan thupit lonak ahcun Pathian in thupit lo zet ho kho, kan fiang dingmi ah. Vai pawl hman in zianghman in siar lo pi. Innsang ah sakawng bauh e cu e kha kan ti, kan la lottery nupi in bek tla lo sawng men ding, kedam tla lo sopsak men ding. Vai pawl hmai ah cun zianghman kan si lo. Ziang an siar lo. Cuvekin Pathian ih ziang in siar nawn lo cin a thleng leh ding. Cumi ahcun duhdawtu Pathian na si cuti kha ti a ngah lo si. Sorry si. Curuangah meilipi in in hngak, cutawk ih kan luh lonak dingah Jesuh in hrinsal na si a ṭul a si. Hell ram a um ih ruangah hrinsal na si a ṭul a kho Nicodemus. Cu lawngah a dang kan rel leh ding. Khai zan ih an thupi cu ziang si. Johan bung 3 cang 1 in siar la, cang 21 tiang hi vanlam, thlarau lam thil hlir a si. Cang 22nak in John the Baptist ih rawngbawlnak a rung lang sal. Nicodemus ih a fiangnak dingah Jesuh in caan a pek dan zia hi. A sut, Jesuh in a let, Jesuh in a sim, an sut aw, cang 21 tiang. Curuangah hell ram a um, nunnak cabu a um, cumi kha kan ton dingmi si. Cumi hrangah tuihsun ah hin timlam awk a ṭul. Jesuh in hmaisa bik ah hrinsal na si tengteng a ṭul. Jesuh in Nicodemus ih a tuahmi le a nuncan ziaza a zoh lo ih, a thinlung sung a zoh ih nunnak a um lo amah. Curuangah Johan cabu ih siar awla nunnak, nunnak, nunnak timi hi a tam tuk. Kei cu nunnak sang ka si. Van ihsi a ra tlami sang nung ka si, a ti. Kei cu nunnak tinung ka si, ti lala. Kei cu thawhsalnak le nunnak ka si, ti lala. Nunnak hlir si Johan cabu ih siar awla maw? Sabitti, tidai sabitti canter tla kha thihnak ihsin nunnak a hmuhsak thotho si. Hi leitlun kan sabitti, nomnak, lungawinak, kan nunnak hi ni khatkhat ah a kang leh ding. Cumi ah sabitti nung Jesuh ih pekmi na in ngah lo sile, na lei nun a cem tikah na cem ve cih ding si. Hi lei nunnak hi minung ihsi a pekmi, minung ihsi suakmi sabitti vek si. An puai laifang ah sabitti cem si. An ruah lo pin sabitti cem kang, an nunnak a cem, an lungawinak cem, an hnangamnak cem tinak si. Cumi kha Jesuh Khrih lawnglawng in sabitti thaw ah a thleng sal thei. Cuih thleng tharnak kan co maw? Hrinsalnak kan co maw? Cumi lo cun nun hi feh ngam ci si nawn lo ho khaw. Kan san hi maw, cutawkah bom puak e, Kawlram rori hmanah tunah poi tak. Ziangtikhan kah awk ding, khualak vak tla hi tu cumi hnu vak lo ding ti si. Kah awk pang a si le kha nanmah nan tuar ngah ding, inn sungah um uh ti rori si. Shopping mall feh khalah bom puak cem thei. Zingkap ah bus bawhfah khalin mawtaw feh sual in pah that thei. Kan nunnak hi him lo zet. Cuah hrinsal kan si rori cu ṭul si. Kan sungten Nicodemus hnenah thudang kan rel hlanah thungai in ka lo sim. Hrinsal na si tengteng a ṭul. Ziangruangah hell ram a um a si. Nunnak cabu sungih hmin ngan lomi pawl cu cunah an thleng ding ho khaw a ti. Hell ram thawi pehpar awmi ziangruangah hrinsal ṭul Bible cang hmun khat kan siar sal ding. Matthai bung 10 cang 28nak. Sermon hi rei thei khop mai. Nan tuihsun hi topic ropi tak a si ruangah caan pek a rak ngai ṭenṭo ding. Matthai bung 10 cang 28nak. Ziangmi ha ṭih taktak dingmi si nunnak ah hin? Ziangah kan ṭih bik? Ṭih dingmi kan ṭih ih, ṭih lo dingmi kha kan ṭih lo ding kha thupi zet. Bung 10, cang 28nak Matthai. Cun taksa cu a that thei nain thlarau a that thei lotu pawl cu va ṭih hlah uh. Thlarau le taksa a pahnih in hremhmun ih a siatsuah theitu cu va ṭih sawn uh, a ti. Thlarau le tawi zawngin thlarau le taksa hremhmun ih a siatsuah thei cu, hremhmun ih a thlak theitu cu zo si? Pathian lawng si. Curuangah Pathian kha ṭih uhla sual nawn hlah uh tinak si. Tuihsun ah, tuihsan ah a lang, a lar bikmi cu ziang si? Pathian ṭihzahnak um lo vivo si. Pathian ṭihzahnak um lo vivo. Pathian hnaṭuan tla hi ziang cu kan si lo nain a har vivo. Ziangahtile mi in thinlung ngaingai in in ṭihzah seh ka tinak si lo. Pathian a ṭihzahtu taktak cun zo vek Pathian hnaṭuante khal hi ṭihzahnak an nei ding si. Minung in Pathian hnaṭuantu a hmuh dan level cu amah le Pathian karlak ah ziangtluk a thuk timi a langter. Mi pakhat in mi zo vekte khal Pathian hnaṭuantu ziang ih a siar lo, amah hnakin niam mi aa vek a ruah asile, khapa ih nun cu Pathian a hmuh dan kha khami vek ciah a si, Pathian thawn an hla aw tinak si. Pathian ṭihzah lonak a lang vivo si. Curuangah Pathian ṭihzah lonak hi ṭih a nung zet si. Ziangahtile hell ram ah a lo thla thei. Hell ram ah kan tla thei. Curuangah leitlun ah ṭih ding dang zohman an um lo. Boss tla hi ṭih ding si lo. Cuti ruangah va beng hngal ding cu si lo e. Sia Thawng ten boss ṭih lo ding ti beng kha si lo. Ka rel duhmi cu hna in petu tla hi Pathian a si. Nundamnak in petu tla Pathian a si. Ei in ding in petu tla Pathian a si. Ei thei ding ih in tuahtu tla amah Pathian a si. Mi in kan par in ṭhat tla hi Pathian thotho ho khaw a si. Pathian in nangmah lo bawm ding anmah thinlung sungah hna a ṭuan si. Ziangtin maw na thei thei? Ruth le Boaz, Ruth parah Boaz in zaangfahnak a nei. Kha kha zo si? Pathian. Ruth kha nuhmei te maw, pasal ih thihsan, fa nei lo, Boaz nei lo te si. Pathian a duhdawt tuk. Na miphun ka miphun si ding, na Pathian ka Pathian si ding, na thihnak ah ka thi ve ding a ti. Pathian hi a kai bet fetfet si. Pathian duhhmai a ṭul ho khaw. Dungthluntu pawl lakah i thlun uh a ti Jesuh in, thlun lo sehla Jesuh in a hmang lo ding pi. Nan sur, nan nga tan uhla i thlun uh. Curuangah Ruth parih zaangfahnak neitertu Pathian si. Cuvekin na parah, na harsat caan ah, na ṭul caan ah, hna na neih lo caan ah, a lo bawmtu, hna a lo petu, sumpai lo thlaktu hi a phenah Pathian a um ho khaw. Anmah kha uar tahratin Pathian na hngilh pang kei. Khawm tla na ngaihsak lo pang kei. Bible siar tla ih auh tuk na ti pang kei. Na sir aw leh ding si. Duhdawtnak thawn ka lo sim duh. Ṭih ding tlak cu Pathian lawng si. Pathian kan ṭihnak cu ziangah a lang ding? Kan khawmnak ah, Pathian hnaṭuantu kan siatsan dan ah maw, kan keh le vorh minung pawl Pathian hnaṭuantu lawng si lo. Na minungpi, ka minungpi kan siatsan dan ah a lang ding si. Mi upa lawng ṭih hlep hlep te nau si le khun ziang sia lo. An ṭong ve khalle cuvek men ti men kha nuai nam kha Pathian ṭihzah lo mi zia si. Curuangah taksa a that thei nain thlarau a that thei lotu pawl cu va ṭih hlah uh, minung an si ding, boss an si ding, ṭih ding si lo. Nain thlarau le taksa hell ram ih a thlak theitu Pathian kha ṭih aw. Pathian ṭih cu sual huat a si, a ti. Bible sung kan hmu. Pathian ziangtin mi in a ṭih ti kan thei thei. Ka ih sal si maw? Si hlah. Ka cun kan sal thei thluh. Facebook khalah kan ngan thei. Bawipa a ṭha, ka hrangah a ṭha kan ti thei. Mi hmai tein khan thei. Na nun in Pathian a ṭih si le sual na hua ding si. Joseph, Daniel pawl Pathian thu an ngai poimawh tuk, sual an hrial si. Cucu ziang si, an nun in Pathian a ṭih, an ka in si lo. Curuangah hell a um, in thla theitu Pathian a si, kan dam sungah ṭih dingmi pakhat lawng a um, Pathian lawng a si. Pathian lo zoh ah kan ṭih deuh ṭheu. Curuangah Nicodemus, Pathian lawng ṭih ding na nei ho khaw. Curuangah ziang si, hrinsal na si lo li ṭul. Hrinsal na si ta ṭul. Culole ziang si, hell timi ah na thleng thei tinak si. Mark bung 9:42 kan siar ta pei. Ziangruangah hrinsal a ṭul? Hell ram a um. Nunnak cabu sungih hmin ngan lomi pawl cu an thleng ding. Cun ziang si, hell ah kan taksa thawn in thlak theitu Pathian kha ṭih ding si. Dang ṭih tlak an um lo. Cun hinah a dang le Mark bung 9 cang 42nak. Cun zokhal keimah i zumtu nauhak pakhat a tlutertu cu a hngawng ah fang rialnak lungtum thlaih tahratin tifinriat ah thlak sisehla a hrangah a ṭha sawn a si. Himi hin nauhak te Sunday school ah tla kan zirh ṭheu, cumi ah kan la. Nauhak a relnak a si rualrual in kan siar peh si le zumnak lam ih nauhak piangthar pek, thlarau lam ih mit vang pekte, Pathian thu thuk thei hrih lomi hruai sual kha ṭihnung zet si. Cucu a hngawng ah fang rialnak lungpi thlaih tahratin tipi thuanthum ah thlak kha ṭha sawn a ti. Cun a vun sim peh ih, cun na kut in a lo tlukter a si le tan aw, taksa kim lo ih nunnak sungih luh cu meisa mit thei lo hremhmun sungih kut pahnih neih ih luh hnakin na hrangah a ṭha sawn a si. Zoi ṭong ah Jesuh ih ṭong ho kho. Na kut in sual a tuah si le na kut kha tan mai aw ti. Kut pahnih thawn hell ram luh hnak aiin kut khat um lo ih kumkhua nunnak van ih na luh kha a ṭha deuh a ti. Kut timi cun ziang si a rel duh, kan tuahmi si. Cucu sual thotho si. Rundamnak kan co lo si ahcun meilipi sungah a mit dah lomi timi voi thum a ngan. Curuangah a thupi zet, curuangah kut khal kha tan mai ding tinak si. A hnuai a vun ngan peh lehmi ciang si. Cun na ke in a lo tlukter a si le tan aw, kebai cingih nunnak sungih luh cu meisa mit thei lo hremhmun sungih ke pahnih nei ih thlakmi si hnakin na hrangah a ṭha sawn a si. Ke cu ziang si, kan fehnak. Khui ah kan feh tam. Kan simpi ah vawlei sau pang ding. Cutawk ahcun an tholung cu an thi dah lo ih meisa khal a mit dah lo. Kut, ke, tu pathumnak ah mit. Cun na mit in a lo tlukter asile phorh suak aw. Mit khat lawng nei ih Pathian uknak sungih luh cu mit hnih nei ih hremhmun mei sungih thlak hnakin na hrangah a ṭha sawn a si. Cutawk ahcun an tholung cu an thi dah lo ih meisa khal a mit dah lo. Hremhmun kha tholung um si, an thi dah lo, meisa khal a mit dah lo a ti. Cuih meisa kang bet ah tholung in a lo ei bet ding si. Tuih tholung cu ziang si, khensa nat tla hi tholung cikhat si, kan taksa pangang pu si, bacteria, cell. Curuangah umzia cu khensa nat nei, pumna cai ciling, tidai khal dolh thei lo, mit khal sing thei lo, tang thluh car, lung le fim keukeu, cuti umtirtu hi a sung ih pu si, hrik si. Umzia ziang si, hell ram ah khensa nat khal a um tinak si, khuasik khal a um tinak si. Cumi pawl cu a hrik cu thi si loin, na khua cu sik rero ding, meisa in le lo kang ding, na pum a na rero ding, na lu a zing ding, luzin nei pawl, lunat nei pawl, hen dohdoh khami pawl kha lei par ih nat cikim hmuahhmuah kha lei par ih kan tor, kan ton lomi tiang khal kha hell ah pu zate an um thluh ding ih, cumi nat in nat tom tawhlot, nat bawrsawm in in kai ding ih, cu betbet ah meisa in in kang ding, meisa le mit dah lo ding ih, hrik khal le a thi dah lo ding ih, har thuah ziangmaw zat in a lo nuai ding ho khaw. Curuangah hrinsal na si ṭul tinak si. Ṭih a um zat ho khaw. Himi thil dangah kan ruat lo, kei himi pu hi pangang menmen hi ti kan hmeh thammi a ruat hlah. Nat hrik ho khaw. Nat hrik si. Tunah nat a phunphun, Covid tla rung suak kan thei lo. Tu a ra suak vivo lai ding an ti betbet sabai. Khavek rak rel rak theitu le kha mi fimfim an cang fawn ih, hrekkhat le khami pawl kha rak ṭih sawn ih, Pathian le ziang si lo, ziang e, ziang e, nat ṭihnung um kha ngaihven sawn, ṭih sawn, nat lai ṭih ding si lo, tu ih dam lai ah. Na ṭih sawn dingmi cu Pathian si. Kan hawl sawn dingmi cu Pathian si, nat hawl rero hlah, nat ṭih hlah. Nat hmuahhmuah Pathian sawn na ṭih lo si ahcun hell ram ah na tong lai ding, ka tong lai ding si. Kan rak thei dah lomi nat khal a ra ding. H1N1 ti vek maw? Ziangha phunphun flu ti vek maw? AIDS maw? Hrik hlir ho khaw hell ram ah a tom in a kim in kan tong ding si. An pangang timi kha pangang hi tawk ih rawl bel kholh lo ret ringring mi pangang var suak men ah kan ruat kei. Si lo, nat hrik si. Curuangah Nicodemus, nat citin in a lo nuai ding ih hell ram ah. Meisa le a mit dah lo ding ih, cumi sungin na luh lonak ding, na thlen lonak dingah hrinsal na si ṭul ho khaw, a va thupi ve. Kan innsang, kan nupi, kan fate, kan check aw kei uh. Kannih cun kan piangtharter thei lo. Pathian hnenah thla kan cam ding. Thian kan ṭahhnawh ding. Thian kan ko ding si. Himi kha kan thupiter ding si. Nicodemus in zan ah Jesuh pan vekin Pathian kan pan kei uh. Pathian kan hawl kei uh. Pathian cu ziang a ti, na thinlung ah um, tu rori ah um a ti. Sangka na on ahcun ziang si, sun vangah meisa i tleu ra lut aw ti ṭul lo. Sangka na on phot cun thim zetmi kha tleu a rung lut si mai. Jesuh cun na sangka hram ah a ding ih na thinlung sangka lo king ringring. Na luhtir phot a si ahcun a ra lut ding si. Tuihsun ah hrinsal ziang ruangah si ṭul, hell ram a um, hell ram ahcun nunnak cabu ih hmin ngan lomi pawl an feh ding a si. Hell ram ahcun Pathian ṭihzahnak nei lomi pawl kha, Pathian hnak ih ṭih sawnmi neimi pawl kha an feh ding. Pathian in anmah le an thlarau cop in hell ram ah a thlak thei si. Cun ziang si, hell ram cu meisa mit dah lo si ih, cun ziang si, pangang tintian an um ih cucu an thi ve lo. Nat ci phunphun, virus phunphun in in nuai ding ih kan khua a sik ding, kan lu a na ding, kan awm a na ding, hell ram ah hin an khuh burbau ding ho khaw. An khuh ding, hrekkhat an luak ding, hrekkhat an tihal ding, hrekkhat le khensa in, pumpi khensa, lang khensa, vun khensa, khensa ci tintian in, khensa tla, vun khensa tla um ho khaw. Khensa hmuahhmuah a kim thluh ding khanah. Cucu zo pawl in an tong ding? Jesuh Khrih hrinsalnak a nei lomi pawl an tong ding si. Cun Nicodemus hnenah, "Siapa, nang cu zirhtu ṭha na si, Pathian hnen rami na si. Ai, cumi kha a thupi lo. Hrinsal na si ṭul lo ko. Vancung uknak na luh dingah cun," a ti. Curuang ziangruang hrinsal ṭul, hell ram a um ko ti zo kha. Hmun thum Bible cang kan zoh. Kha Bible cang kha ṭha tein kan siar kei uh. Thungai thlak in. Curuangah Jesuh hi nunnak taktak kan neih ṭul si. Ka men a ngah lo, ka piangthar ti men, Facebook ih ka piangthar ti men a ngah lo. Jesuh in thinlung a zoh si. Johan bung 3 cang 23 in 25nak ah si ruang. Jesuh in annih pawl cu a zum hai lo si. Ziangahtile Jesuh cu milai thinlung sungah hmu thluh ruangah minung cu ziangvek an si ti anih cu sim a ṭul lo a ti. Jesuh in kan nun in zoh tikah in zum kem? Kan thutak maw? Kannih cu Jesuh hna ai ṭihmi kan nei cu, ka zu in mi in hmu pang ke, mi in hmu lo cun in ṭhut hlam ei. Pathian na nun taktak in na neih si le, mi na kiang minung in ziatin lo hmu ti kha na buaipi lo ding ih, thupte nun hmutu Pathian kha na thupit sawn ding si. Cumi ciah kha si hrinsalnak taktak, thlarau ci a sung ih nungmi cu, vanlam ih hrinmi cu khami si. Cun Jesuh le Nicodemus biak awknak kan vun pehsal pei. Thupi ngaingai. Cang 4nak, Nicodemus in a hnenah, "Ziangtin so mi pakhat cu a upat hnuah hrinsal a si thei ding? A nu ih sul sungah a voihnihnak lutsal in hrinsal a si thei ding maw?" a ti. Nicodemus khan minung lam ruahnak hlir a ruat. Anih cun hrinsal timi kha nu ih pum sungih lutsal, nu ih sung ihsi suaksal, cumi kha si ke maw ti. Jesuh hnenah a run simfiang. Nicodemus ṭong kan hrilhfiah nawn lo ding. Jesuh in cang 5nak ah, "Thungai in, thungai in ka lo sim, mi zokhal ti le thlarau ih hrin a si lo ahcun Pathian uknak ram sungah a lut thei lo ding." Cang 6nak, "Taksa ih hrinmi cu taksa a si ih thlarau ih hrinmi cu thlarau a si." Nicodemus in a fiang lo ih taksa ih hrin a si, taksa ih hrin thu kha sut lala. Ka nu ih pum sungah ka lut ding, ka suaksal ding maw si lo. Vancung uknak ih a lut ding cun hi leitlun ih kan ra, hi leitlung ih kan ra luhnak dingah cun nu in taksa ih in hrin vekin Nicodemus, vancung uknak ih na luh dingah cun vanlam ih hrin na ṭul ho khaw ti. Vanlam ih hrin na ṭul. Ziangahtile vanlam ih hrin kan si lo ahcun vancung ram ah kan nung thei lo si. Kan fiangnak dingah rannung khawvel timi hi um, vate khawvel timi khal um, uico khawvel timi khal um. Uico bo vekin a bo ruangah uico khawvel ah na nung lo. Zir rero uico vekin rawl i aw tidai liak awla, asinain nan beh aw thei lo ding, nan kom aw thei lo ding. Uico ruahnak kha na ruat thei lo ding. Ziangahtile uico nun na neih lo ruangah a si. Cun uico nun ih kan nunnak dingah cun a uico nun kha kan neih ta ṭul. Uico nun cawn kha si lo. Uico vek ih bo kha si lo. Uico vek ih tlan kha si lo. Kan ṭulmi ciang si. Uico vek ih um kha si loin a uico nun kha kan neih ṭul. Cu lawngah uico khawvel ah kha kan tlang thei ding. A fiang lehnak dingah vate khawvel, va cu tlunah an zam si. Thla bun aw ve ciamco la, zam tum awla, vate vekin titi tum awla ngah lo. Ziangah nan nun a bang lo, vate nun ka nei lo, na nei lo ruangah a si. Bu ṭha ṭha ṭong sak ding nain vate vek kan ti thei cuang lo ding, kan zam thei cuang lo ding. Vate cu an tha an suah ciamco cuang lo, an zam mai. An tikcu rung thlen le an ti, fa an nei mai. An thla keu ih naute rori khal cutin an zam mai. Ziangahtile vate nun an neih ruangah a si. Curuangah vate khawvel ih kan umnak dingah cun vate nun neih ṭul. Vate vek ih cawi aw kha si lo. Vate bang deuh mai in cawi aw khal awla na zam thei cuang lo ding. Vate ṭong na thei cuang lo ding. Ziangmaw cin cu na zir ding ih na theih theimi um ding si nain vate nun kha na nei cuang lo tikah rei aw lo ding. Tidai sung ih ummi nga tla, tisung nga pawl tla, tisung ih a nungmi pawl, tisung ih ummi nun kan neih ṭul. Thaw thei lo in, thaw lo in, nazi pakhat khal sup aw thei khal awla nga cu na si cuang lo ding. Nga cu nin sup aw an ṭan ṭul lo, an thaw hliah lo men tidai sungah. Ziangah tisung nunnak khami nga nun an neih ruangah a si. Curuangah Nicodemus in Jesuh in vancung ih na nun ve theinak dingah van boruak, van nun na neih theinak dingah cun vancungmi hrin, vanlam ih hrin na si ṭul, vanlam nun na neih ta ṭul, cu lawngah vanram ah na nung thei ding tinak si. Na hmu thei lo ding a timi kha ziang si. Cuih hrinnak, vanlam nunnak na neih lo ahcun van ah lo thiar top khal sehla, ziang si, ngate cu tileng ah a thaw cemi a thih vekin van ah na survive thei lo ding, na nung khawsuak cuang lo ding, ziangahtile van nun na neih lo ruangah hi lei nun thawn a bang aw lo a ti. Cuah tlunlam ih hrinsalmi na si ṭul tinak kha si. Cuah pianthar timi hi mipi hmai te nih a hlan ahcun Pathian fa ka si, tuah cu Satan fa e si leh lo ti remsal ṭul cop rero ih by heart system ih pianthar kha si lo. Nun si. Curuangah Johan sungah si ro, nun, nun, nun hlir si. Kei cu lamzin le thutak le nunnak a si. Nun timi kha Jesuh in a rel. Sal si lo, zirnak si lo, thiamnak si lo, theihnak si lo. Theihnak ahcun Nicodemus sang tuk si. Asinain nun si a tlaksam. Tuihsun ah kan tlanmi ziang si, theihnak kan tlan, fimnak kan tlan, zirsannak kan tlan, asinain nun kan nei maw? Nei lo. PhD kan ngah, kan zirsang, university ṭhaṭha kan ṭheh, Pathian thlarau lamah cun kan ro hialhial si. Kan thusim a nung lo, kei a nung ka tinak si lo maw? A nung tla nung ding. Pathian ta rori buaipi, Pathian thu ah kan um. Nunnak kha kan ṭulmi si. Zirsannak, degree, cabu tam ngan thei a ṭha tuk. Cumi cu leitlun si. Jesuh ih a pek dingmi cu nunnak si. Kei ka pek dingmi cu a sungah cerhti nung vek a si ding a ti. Johan bung 4 cang 14 ah a va ṭha em. Cucun ziang si, a tihal nawn lo ding a ti. Leitlun ih kan ngah theimi cu tidai khai si, Jacob tisun ah khai rero, zir rero, PhD ngah khal le, khawh ti um lo, ziang si, a dang PhD duh lala, doctor duh lala, field le tam tuk, zir ding tam tuk, leitlun cu direm ti um lo. Nunau nun, cuih tihal nawn lonak cu kei tla ka duh ve si a ti. Jesuh in, "Hinah zo, keimah ka si," a ti. Bung 7nak kan zoh si le, kei ka pekmi tidai in ngahtu cu an sungah tiva vekin nunnak tinung a luang ding a ti. Bung 4nak ah cerhti nung, bung 7nak ah tiva an luang ding. Nangmah ih nun ihsin mi nunnak an ngah sawng ding tinak si. Cucu si, nunnak, nunnak hlir. Nelrawn ram caan rak eimi sang cu ziang si, an thi thlu, an thi zal. Nain kei cu van ihsi a ra tlami sang nung ka si a ti. Zokhal ka thisen a in ih ka sa eitu cu thi khal sehla an nung sal ding a si a ti. Catuan in van hmunah, thih nawn lonak hmunah an um ding tinak si. Curuangah nun hauhkhawh thupi. Kan nun, kan thlarau le Pathian thlarau a pehzom awk taktak, sihci awk cun ziang si, thlarau dang kha a suak si. Coffee le cawhnawi, cawhnawi cu a rang cu maw? Coffee cu dum ṭhungṭhi si. Cumi le tisa na vun rawi tikah rong ci thum si. Cumi pathum na rawi tikah ci dang rong dang a suak daih, coffee rong a suak daih, phun dang a suak vekin kan thlarau um, Pathian thlarau um. Cuih kan thlarau le Pathian thlarau kha an ton awk ih an kom awk tikah tidai le coffee na rawi rong dang a suak vekin nunnak timi suak si. Ka Pathian thangṭhat um seh. Amen. Cumi nunnak hauhkhawh a ṭul. Na thlarau le ka thlarau an kom aw zo maw? Hrinsal si zo maw? Cumi cu hrilhfiah tum ding si lo. Kannih hna si lo. Hrinsal timi cu ziangmi si? Saduk di. A si lo le nun hnangamnak neih a si lo. Khakha minung hrilhfiahnak si. Hrinsal timi cu Jesuh in ziang ti, Nicodemus hnenah, thli khuitawk in a ra ih khui ah a feh ti na thei maw? Thei lo. Asinain thli a um ti cu kan thei si lo maw? In sem ih. Asinain khuitawk ah a ra ih khuitawk in a feh, khuitawk lam a feh ding ti kan thei lo vekin thlarau lam hrinsalnak cu cumi hauhkhawh ti. Jesuh in simfiang a tum lo rengreng. Hrekkhat pianthar dan tla kan simfiang a tum ciamco ih ṭha ve ko e. An zuam thlarau hnaṭuan si. Kannih ziang si, zum top cu ruangah Johan bung 3 sungah zum timi voi li hmang. Bung 3 cang 16nak ah zumnak, cang 18nak ah zumnak, cang 16nak ah zumnak, cang 36nak ah zumnak. Jesuh Khrih kha Messiah a si, Lal le rundamtu a si. I rundamtu a si, keimahte felnak cun tohkham rang thuṭhennak ah dingtlak ka si lo. Cuih ruangah rundamtu sangnung ka ṭul a si. Khrih thisen ka ṭul, ka sualnak video tape an piah dingmi i kholhfai saktu, HCT an hnulfai ih a lang nawn lo vekin ka sualnak zate i nawt rehsak theitu Jesuh Khrih ka neih a ṭul timi na nunnak taktak in na zum tikah ziang si? Nunnak na nei si. Thlarau Thianghlim na theih lo sungah na thlarau le Pathian thlarau kha an rak pehzom aw ih, cumi cun kumkhua nunnak cerhtinung kha na sungah simfiang theih lo, hmuh theih lo, asinain a um a si, a nung a si ti fengnak kha kan sungah Pathian in a ret si. Ka Pathian thangṭhat um seh. Amen. Sual thurun damnak feng ciamco tla kha rak si lo, Jesuh zum kha si. Jesuh neih kha si, kha thlarau hrinsalnak si. Hinah thlarau hrinmi ziangtin, thlarau hrinsalnak, ti le thlarau hrinsal na si lo ahcun a ti. Hinah Jesuh in ziang si, cang 5nak ah, thungai, thungai in ka lo sim, mi zokhal ti le thlarau ih hrin a si lo ahcun Pathian uknak ram sungah a lut thei lo ding. Hitawkah ti timi ziangmi ha si? Thlarau timi cu thlarau kan fiang ko, Pathian thlarau. Taksa ih suak ahcun ziang si, taksa ih hrin kan ṭul ve. Thlarau nun kan neihnak dingah thlarau hrin kan ṭul. Hitawk ih ti timi hi hrilhfiah dan tampi um, sinain Baibal thudang ciamco, mi cabu ngan, mi siar, mi cabu siar ciamco loin Thlarau Thianghlim rinsannak thawn himi Johan bung 3 sung khi ṭha tein siar awla hitawk ih ti a timi khi thil dang ciamco si lo. Sual sirnak si. Sual sirnak. Nangmah sual sirnak um ta ṭul. Ziangtin kan ti thei? Matthai bung 3 cang 11nak siar aw. John the Baptist in, "Kei cun tidai thawn baptisma ka lo pe." John the Baptist in tidai baptisma nak kha ziang si? "Nan sual sir uh. Kei cu lamzin nelrawn ramcar ih a au reromi, Bawipa lamzin sialsak uh," a titu kha, khami aw kha ka si. Curuangah John the Baptist Jordan tiva ah tihnimnak a pekmi kha Israel hruaitu miphun a zate kha nan sual sir uh. Vanram cu a nai zo a si, tiah a au. Curuangah sual sirnak dingin anih khan tihnimnak a pe. Cule ziang a ti? "Kei cun tidai thawn sual sirnak hrangah baptisma ka lo pe. Asinain ka dung ih a ra dingmi pa cu kei hnak aiin a ropi sawn, kei hnak aiin a sunglawi sawn. Anih cun Thlarau in a lo baptisma ding," a ti. Johan in tidai in a baptisma cu sual sirnak si. An thinlung sangka a onsak, an sual an sir, cu lawngah a tawk lo. Thlarau ih baptisma tu Jesuh Khrih kha an neih ṭul. Curuangah hitawkah ti le thlarau timi cun hmaisa bik ah vanlam hrinnak, tlunlam ih hrin nan si theinak dingah cun nan sualnak hi nan theih ta ṭul, nan phuan ta ṭul, nan tlansan ta ṭul. Hitawkah sual tlansan timi hi, sual sirnak timi hi, tuah kuak ka fawp rero ding, kuak ka bang ta ding si lo. Na thinlung ah kuak ka fawp nawn lo ding timi kha sungphiatchiat na tuah ding. Cumi kha sual sir si. Zu ka in nawn lo ding timi kha, kha sual sirnak si. Cule nuam nai tein na in lai tla si ding, vei le khat ah na phiat thei lo ding. Zu na in sal hmanah hi zu hi cu ka thlah ding, ka bang ding. Hi mizia hi cu ka bang ding, zu in kha kan mizia thawn a bang ko, thinheng bang thawn a bang aw. Curuangah ka pianthar hnu kei tla ka thin a tawi thotho. Asinain Thlarau Thianghlim in ziang si, in sim in zirh tikah, thin tawinak hi cu ka bansan ding, ka thin a tawi caan ih ka puak kuai ih saiciling ih zohman hmuh lo inn sungah bung le beng khengkhau ka den ah, ka thinlung, ka thin a daih tikah ka riahsia a si. Aw, ziahso khati ka um? Ziahso Ezra Thawng hiti um dah a va mawi lo ve. Ziahso khai a thin cu sup thei lo ih thil tla, phone tla a den kuai. Nauhak tla phungpheng phungpheng a beng. Mi in hmu lo pam a ti. Hi zia hi ka duh lo tuk, ka ning a va na ve, sunvu ning nain ka um si. Bawipa, hi thintawinak, thinbalaknak hi ka duh lo. Khami cia kha si sual sirnak cu. Kan bang thluh hngal thei lo ding. Asinain ka duh nawn lo timi, ka bansan ding hi cu, hi mizia hi cu ka duh lo si timi kan nunnak ah khan kan nundan hlun kha huatnak, duh nawn lonak kha a um ding si. Cumi kha sual sir tinak si. Kanmah ih fel ṭhatnak kha cu a simple tuk. Keimah ih felnak in van ka kai thei lo cu kan thei thluh. Cu lawng si lo, ka nundan hi ka ning si. Game lawnglawng ka lek. Mi lawnglawng ka rel. Mi vui ka cak tuk. Hi ka nun hmuahhmuah hi ka duh lo si, Pathian ka hal lo. Khawm ai in sun video zoh tla nuam ka ti sawn. Bawipa, ka nun dan hi ka ning, ka fih, ka ten, hi vekin nun ka duh nawn lo. Hi vekin ka nung nawn lo ding. Ka thlah, ka bang, ka duh lo, tiah na thinlung ah sual tlansannak kha na thinlung ah thubawhcatnak na neih ta ṭul. Cumi tikah na sungah Pathian Thlarau le na thlarau kha an tong aw ding ih, cumi cun thlarau dang a run suah ding ih, nunnak thlarau kha na sungah a um ding. Cuih nunnak thlarau cun nuam teten a lo hruai vivo ding ih, na thin tla heng sal thotho ding, zu tla na in sal thotho ding, kuak tla na fop ding. Asinain khai Thlarau Thianghlim hruainak vek ih na hna na thon ih a lo simzirhmi kha na thupitter sile, khai na mizia ṭha lomi kha nangmah ten na hua vivo, na hua vivo ding ih na thlah ding. 2019 lai ih Ezra Thawng le tu ih a bang aw lo. Ka famkim maw? Famkim lo. Asinain ka thintawinak tla ka thlah vivo si. Ṭha zet ah in ruat men ih hokhaw in zoh le ṭong nei lem lo khi, Ezra Thawng neitu cun va van ṭha ve ta nan ti men ke si lamlam hlah. Ka thinlung ka ngiau fiau, mi huat nei, vuivai paih ve ngaingai hokhaw ka si. Nang keimah le keimah ka zoh, ka ten aw deuhdeuh. Ka famkim maw, famkim lo, tu khalah ka lo vuivai thotho hrekkhat tla. Curuangah nan phuhrung aw ciamco ke. Minung mizia reh lo kha kha hlo vivo ding si. Eng ah kan tlangtleng tam vivo sile thim mizia kha hlo vivo ding. Cumi sawn si. Voi le khat ah zu na phiat tum sile, zu na phiat ta lawng ih pianthar na tum le kha cu Satan bumnak na ṭhelh, na phiat ta lo ding. Zu ka in nawn lo ding tiin na thinlung sungah sungphiatsiatnak nei hmaisa, kha kha sual sirnak si. Cule na sungah Pathian Thlarau, nunnak Thlarau, cerhtinung a rung sem ding ih, cuih cerhtinung in na nun kha a run keuhter ding a si. Rah a run rahter ding a si. Nangmah ih sup na tum le cu puakkuai deuhdeuh ding. Nunnak na ṭul ta. Cun Nicodemus hnenah, "Ti le Thlarau ih hrinsal na si lo ahcun vancung uknak na hmu thei lo ding," a ti lala. Cun Nicodemus, "Na fel tuk, mi ṭha tuk na si, na tangtla dor." Nicodemus ih a tangdor cu tho kho. Kum 60 lo le hinah kum 70 mi a si zo. Asinain Jesuh cu kum 30 le ti fang lawng a si. Amah ih kum hrek. Ministry lam khalah Jesuh cu rawngbawlnak a rei hrih lo pi. A rawngbawl zate hman kum 3 le ti lawng si. Hinah Jesuh hnenah Nicodemus a rat ah hi Jesuh ih kum 1 te a rawngbawl hrih kem a. Experience khal mal sawn, kum khalah nauhak sawn sinain Nicodemus zan ah rai, Rabbi ra ti si. Rabbi lo le Rabbi. Judah dan rengreng ah Rabbi an timi cin hi an respect tuk, a hmaika ah a tangdor lawlaw tinak si. Menmen in saya tin min ko lo. Cun Jesuh Khrih Rabbi ra timi hin ziang si. Nicodemus hi a tang a dor ih Jesuh ih simmi pohpoh hi a thupiter ih zir dingah ready timi hi a fiang zet si. Cumi cun ziang si, Pathian Thlarau lam ih hrinsalnak kan ngahnak dingah cun tangdornak ṭul ho kho. Kanmah ih lam degree sinak kan reh thluh ṭul ih Bawipa zero ka si. Nangmah lo cun hi ka mizia, ka thintawinak, ka zu innak, ka mi huatnak, ka mi relnak, ngiaufiaunak, vuivainak hi ka neh thei lo. Bawipa, ka mualpho, na kehram ah ka tlu. Nangmah in i hring aw. Hi ka mizia hi ka duh nawn lo, ka hlon a si. Ka tuah nawn lo ding. Sinain cahnak keimah nunnak ka nei lo. Na nunnak ka ṭul a si, tinak si. Ti le Thlarau hrin timi cun. Ti timi cun taksa ih hrinnak khal a si lo. Hrekkhat taksa hrinnak an ti, Bible fiangten, Bible teng siar nget ngau awla. Ziang si, sual sirnak. Nicodemus kha taksa hrin a si zo si. Cucu taksa hrin sal lala fial vek ah cang ding. Cun ti timi khan taksa hrinnak khal a kawh lo, a khih hmuh lo. Sual sirnak. Cucu ka ih sual sirnak men si lo. Nun ih sual sirnak si. Ka nun ka hua. Ka zawhmi lamzin hi ka fih. Ka nun hi ka duh nawn lo a si. Nun thar ka ṭul tinak si. Kan Pathian min thangṭhat um seh. Amen. Cumi ho khaw Nicodemus hnenah Jesuh ih a zirhmi, a simmi. A vun sim vivo ih Nicodemus kha a fel zet ho khaw. Leilung tlunah mi fel bik ah tel ding Jesuh lo ah cu Nicodemus hi. Mi fel bik a si ka ti lo maw? Mi fel bik ah tel ding. Tuizing ah mal lai tla in run rel zo, mizan sawn ah Zoom khawm ah Nicodemus a fel dan zia. Farisai mi zia cu an fel tuk hau kho. Luarkai an ti ding tu lai san cala fel luarkai si. An fel tuk. Sikan an nei tuk. Kannih cu zaangfahnak lawng kan ti, paih tik tikah kan tho. Zaangfahnak lawng kan ti, mi kan rel. Bawipa in ngaithiam aw kan ti lala, kan nun a dawng dah. Annih cu kha vek si lo, an fel tuk. Thawmhnaw kha le faite, mizan ihnak bang tuihsun sum va hruh sal si lo. Ṭhenhra ṭhenkhat khal hmaan an pe. Thla khal zarh khat ah voi hnih punghman an cam, rawl an ul. Misual mi ṭha lo rimrim thaw khal in zin ah ton awk an duh lo. Cutluk in an fehnak khal an ralring. Bomnak khal theitawk in an pe. Mi fel leitlun ih Jesuh lo ahcun Farisai pawl hi fel famkim thlalang vek rori si. Cule Jesuh rori certificate a pek si an fel ruangah nan felnak in Farisai pawl le cangantu pawl felnak a hloih lo a si ahcun a ti. Cule Farisai pawl le cangantu Daanthiam pawl hi an fel tuk ti Jesuh in a thei ruangah certificate a pekmi si. Tuihsun ah kannih certificate pek tlak kan si kem, kan felnak ding sehla lamlam kan in hnem hman in rem lo pi. Cutluk mi fel a si nain ziang si, hrinsal a ṭul thotho. Tuahnak in van kai theih lo, minung sinak in van kai theih lo, thlarau ih hrin ṭul. Tidai sungah nga lawng a nun vekin uico te duhdawt tukin tiawlah nga nun a neih lo ruangah uico cu nung thei lo ding. Cuvekin felnak, kanmah ih felnak in vancung ram a nei khal sehla kan nung thei lo, van nun kan nei lo. Cun Nicodemus cu thlarau ih ti le thlarau ih hrin a ṭul. Cumi kha a ṭul zetmi si. Cutluk in mi fel a si nain Jesuh in ziang si, Nicodemus, nang hi rul hau kho na si, a ti. Milai felnak cu rul thawn run tahṭhim, cang 14nak ah kan zoh ding. Cun Moses in thlaler ih rul a tar bangin minung fapa khal tar a si ve ding. Ziangruangah so Nelrawn ramcar ah Moses in dar rul, rul ngaingai si lo, dar rul a tuah tile rul mizia kan sungah Eden hmuan ah Satan in rul hmangin a rak cuk ih khai rul tur Eden hmuan ihsi ro ih kan comi mizia rul tur poison kan sungah hmuh theih lomi a um ih cumi kha rul tur neh theitu dar rul Jesuh Khrih kha kan ṭulnak si. Curuangah Eden hmuan ih tluksiatnak cu tuufano in kan sualnak a phur ih a phisin. Nain rul cuk tur kan sungih in siatsuahnak thinlung borhhlawhnak cu Jesuh in ziang si, dar rul vek ih khaikan a sinak in a phisin ve thung si. Curuangah pahnih kan ṭul, tuufano kan ṭul, rul khal kan ṭul si. Dar rul vekin khaikan in um. Curuangah Jesuh Khrih hin sunglam nun rul tur mizia khal kha cross parah a phisin thluh. Kan Pathian thangṭhat um seh. Cun tluksiatnak ruangih Pathian thinhengnak, camsiatnak kan tuarmi khal tuufano dinhmun in Johan bung 1 cang 29 zoh hnik uh, leitlun sualnak a phur hlohtu Pathian tuufano te khi a ti. Jesuh cross parih thi hi tuufano lawnglawng in kan hmu. Tuufano lawng si lo, rul vekin a thi ho ko. Dar rul vekin. Cuih rul vekih kan rul tur kan sungih ummi ngaidam kholhfai si theinak dingah ziang dang hman Jesuh in in fial lo. Cang 15nak ah cucu zumnak in cohlan in fial. Curuangah vanlam ih hrinsalnak, van nun kan neih theinak ding khalah milai tuahṭuannak a si lo, zumnak si. Zumnak ka ti tikah sunglam nun ngaingai, Jesuh Khrih a zoh tikah, hi cu a sit, a hmaan rori a timi thlarau ngaingai kan zummi kha si. Curuangah zumnak voi li a langmi kan vun siar ding. Cuticun zokhal amah a zumtu cu hloral lo ih catuan nunnak an neih sawn theinak dingah a ti. Curuangah zum timi hi lehlam zawng kan zoh sile Jesuh Khrih zoh a si. Nelrawn ramcar ah rul in a cuk ciamco Israel pawl kha an thi phengpheng hrekkhat. Cule Moses in a tawi zawngin Pathian ih fial vekin dar rul kha tuah lohli a khai, kha zoh uh law an ti, khai dar rul thlaimi a zohtu kha an dam. Si si lo, sizung si lo, doctor si lo, a mak tuk ko, rul ih cuk ih thi cuahcomi kha dar rul khaimi vun zoh men ih vun dam cu. Cucun ziang si hmuhsak, Eden hmuan ih tluksiatnak rul tur, poison tur ih luah cikhatmi hi Jesuh Khrih zumnak in kan damsal thei si. Kan Pathian min thangṭhat um seh. Zoh men ho kho. Zum a ti. Cang 16nak, Pathian in leitlun a duhdawt tuk ruangah a Fapa mal neihsun a pek. Cuticun zokhal amah a zumtu pohpoh cu hloral loin kumkhua nunnak an neih theinak dingah nunnak, nunnak a va tam ve. A voihnihnak, amah a zumtu pohpoh. Curuangah himi khalah hin Pathian in zohman van kai ding hrilmi a nei lo, hell tla ding hrilmi a nei lo. Bible hi amah a ngan vekin tluangtlam tein Berean tlawng in kan zirmi maw, Bible tlawng kan zirmi maw, Calvin in zirhmi maw, cumi vek kan rultur in tibuai thluh si. Bible hi a fiang tuk. An zirhmi tampi a ṭha ko, a zaten a dik thluh cuang lo minung zirhmi. Hinah amah a zumtu pohpoh a ti. USCC paisa kuat awk vek si. Western ah kan hmin thawn in kuat ti. Hinah ka hrangah cu si ko nain Western Union ah keimah ka va suah ṭul. Ka suah lai hlan lo cu Western Union pawl in inn ah ra in ra pe lo ding. Cianphan paisa kuat awk cozah theihpimi si lo, Laimi le Laimi kuat awk lawngnak inn tiang ing yo pu si na, Kawl dawr ti vek. Kha kha cu ṭayawan si lo. Ṭayawan rori in cozah theihpimi in Western ih ka hmin ih tangka an rung kuatmi cu control number thawn, a password thawn keimah rori in ka va suah ruangah ka ta rori in kuatmi si nain ka va lak lo ahcun a kir sal si mai. Kuattu hnenah thla khat hnu a kir sal ding. Cuvek rundamnak hi zo bulce hrangah si lo. A zumtu pohpoh si. A zumtu pohpoh in kumkhua nunnak an neih theinak dingah ti. Cang 18nak, amah a zumtu cu thiam lo coter a si lo. Asinain a zum lotu cu thiam lo coter in a um. Pathian ih Fapa neihsun hmin a zum lo ruangah a ti. Curuangah hell ram tla pawl hmuahhmuah in ziangti zawng khal in Pathian an vuivai thei lo. Ziangah? Pathian an zum duh lo ruangah. Hrekkhat hell ram tla ding ih Pathian ih khaukhihmi sisehla, hell ram ih um pawl in ṭaya an suai thei Pathian. Nangmah in hell ram tla ding in khaukhih ruangah kannih hi kan zum duh nain kan zum thei lo, hell kan tla ti ding. Pathian kha mawh nei ah cang ding si. Nain tu cu zohman in Pathian mawh an puh thei lo. Ziangahtile Fapa Jesuh Khrih a pe ih a zumtu pohpoh bank ih hmai hmin ih kuatmi kan va lak kan ngah vekin cumi hnak ai hman in a ti ciami cu Pathian Fapa neihsun Jesuh Khrih a zumtu pawl cu thiam lo co in um lo. A zum lotu pawl cu thiam lo co in um ti. Cang 36nak ka um lala. Fapa a zumtu cun kumkhua nunnak a nei ih Fapa a zum lotu cun nunnak a hmu lo ding, a parah Pathian thinhengnak a thleng sawn a si, tiah a ti. Ziangtin so hell ram tla dingah mi khaukhih sehla Pathian hell ram a tla pawl parah a thin a heng sawn ding, nunnak nei lo ruangah. Amai tlaktermi sisi, Jesuh amah lala thinheng ding, ka lo zo. Curuangah ziang ruangah Pathian an parah thinheng ti le kumkhua nunnak pekmi peta rori, rori la duh cuang lo ih hell ram an thlen kha Pathian an parah a thinheng sawn si. Duhdawtnak thawn paisa an rak kuat ding kha Sia Thawngte na hmin in tam cu si lo, nain kan lo ser, kan lo kuatmi si. Cun a rak suah aw. Hihi a receipt, a receipt lamlam. Control number na hmin in. Aw, ka lungawi tuk, ka lungawi tuk, ka va phu lo ve. Va la dah lo sila. Sia Thawngte va suah zo maw? Ei suah hrih lo, ka lungawi tuk, ei kannih kan va phu lo ve. A zia a saw in rak kuat duh rero nanmah te hman. Tin, zarh khat kin va suah cuang lo. Thla hnih thla thum luan va suah cuang lo. A kuattu khal a thinheng maw? Thinheng e. Thu tampi ruat ding, ziang ruah Sia Thawngte in kan paisa kuatmi lak duh lo. Zo thinheng ding, kuattu thinheng ding si. Cuvekin Pathian ih kumkhua nunnak laksawng in pekmi zumnak ih lak men, zoh timi le zum timi le in timi hi Johan sungah hin rundamnak ṭongfang si. Zoh ti khal kha zum si thotho, zum ti khal kha zoh si thotho, in ti khal kha zum si thotho, zum ti khal kha in si thotho, a bang thluh. Fiangnak dingah a minung ih zir in a sual laifang kaihmi nu hnenah ngaidam, va sual nawn hlah. Samari nunau nu hnenah hi ti in tu cun ti hal ding. Maw, in kha zum thotho si. Nikodemas hnenah hrinsal na si ṭul, a bang a thluh rundamnak kumkhua nunnak a tumtahmi cu van nun neih ding kha si. Curuangah hrinsal na si lo ahcun vancung uknak na lut lo ding, vancung ah lo hruai khal sehla van nun na neih lo ruangah na mizia thawn na mil lo, uico si lo pin uico si ngah lo vekin, nga si lo in tidai sungin nun a ngah lo vekin, van nun na neih lawngah tidai sungah nga nun na neih vekin, na nun thei vekin, van khalah na nung thei ding. Khai nun kha na neih ta ṭul a si. Thlacam kha si lo, Baibal siar kha si lo, kha kha cu uico umdan cawn men si. Asinain van nun kan neih zo si ahcun khai thlacam le Baibal siar kha kan tuah dingmi cu si. A dang aw hau kha. Uico a bo ruangah uico si lo, uico si ruangah a bo si. Uico pawl an bo si ti rak bo la, zohman uico lo ti lo ding. A va aa ven lo ti sawn ding. Cuvek kha si, a nun kha kan neih ṭul. Cumi kan neihnak dingah Nicodemus in ah ti le thlarau ih hrinsal na si ṭul. Ti timi cun sual sirnak, na sual sir aw, na nun, na sual tlansan aw. Bawipa hnenah bomnak dil aw, na cahnak rinsan ding um lo. Nicodemus mi fel bik hman rul thawn a tahṭhim men. Rul vek fang kan si. Maw, Jesuh Khrih kan zoh a ṭul. Cucu ziangtin thlarau lam hrinsalnak kan ngah thei dan zumnak in a si. Cuih hrinsalnak cu Pathian ih amai hnaṭuan ding a si thlarau in. Kannih cu zum top ding a si. Curuang khai hrinsal timi, zumnak hrinsal timi a Baibal lala a fiang ih, netabik bung khat, hmun khat te ka rak siar ding. John bung 1 cang 11nak in ka rak siar pei. Amai ram ah a ra ih a mi pawl in an pom lo. Kha kha zum lo tinak si. Cang 12nak, asinain amah a pomtu lo le amah a zumtu, a hmin a zumtu hmuahhmuah cu an hnenah Pathian fa si theinak huham, hmun dangah cun a ti, a pe a ti. Pathian fa kan si theinak hi huham, power, right cu ziang si, a hmin a zumtu pohpoh, Jesuh Khrih zumtu pohpoh an si. Ra, mi fate, cathiam lo, tlawngkai sang lo, miphun tenau kan si khal le, Jesuh a rak zum phot ahcun, ziang si, Pathian fa si theinak right a nei tinak si hitawkah, right. Si voi hnih dawt cun khuitawk dawr khalah kan lut thei si. Kha kha ziang si, si dawt pawl ih right si. Ni 14 a kim le maw? 14 kim lo kha cun lo lut lo men thei. Cuvekin Pathian fa si na duh maw? Thil dang si lo, thlacam aw si lo, Baibal siar aw si lo, na sual si, cumi hna ziang si, zum kha si. Zuban hmaisak kha si lo, kuak phiat hmaisak kha si lo. Zum, cumi na zum tikah Pathian fa si theinak right kan nei si. Cuih a zumtu pawl cu vanlam hrin an sinak kha cang 13nak ah. Cu pawl cu thisen ih hrin an si lo. Tisa duh zawng ih hrin khal an si lo ih minung duh zawng ih hrin khal an si fawn lo. Ziang si, Jesuh Khrih a zumtu pawl cu Pathian ih hrinmi an si sawn. Kan Pathian min thangṭhat um seh. Amen. Pathian zum hi thlarau lam ih hrinsalnak cu a si ho kho. Tisa ih hrin a si lo a ti. Minung duh zawng ih hrin khal a si lo. Pathian ih hrin a si. Pathian ih a lo hrin hnu cun van nunnak na nei ih vancung ram ah an lo hruai khal le, cutawkah cun na nung ve thei si. Ziangah van mizia kha, van nun na nei zo ruangah, van boruak thli khal kha na hawp in na dam ding. Tu minung hi maw, leipar kan um hi oxygen kan ṭul. Tu oxygen um lonak lamah lo kaipi sehla, thli hawp ding kan nei nawn lo. Ziah van boruak nun kan nei lo. Kan thi mai ding, oxygen lo in. Cuvekin vancung ram ah van boruak na hip theinak dingah cu van nun na neih ta ṭul. Cucu hrinsalnak si. Cu hrinsalnak cu ziangtin kan ngah? Zumnak in si. Tian kan zate hrangah tharin thluasuah peksak hram seh. Amen. Lungawi.